Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kembali lagi di channel Indonesia Berzikir, mulia dengan zikir. Dukung channel ini dengan like, subscribe, dan nyalakan lonceng notifikasi. Like, share, and subscribe ya sahabat zikir. Sahabat zikir, kali ini kita masuk ke dalam Asmaul Husna yang pertama, yaitu Ar-Rahman, yang Maha Pengasih. Ar-Rahman merupakan salah satu nama Allah yang tercantum dalam Asmaul Husna, dengan keutamaan yang memiliki sifat untuk memberikan kasih sayang kepada semua makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di alam semesta ini. Nama indah itu dimiliki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memiliki kasih sayang yang sangat luas kepada seluruh makhluknya. Ada berbagai kenikmatan yang telah Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada makhluknya, seperti kesehatan hingga rezeki. Sahabat zikir, perlu diketahui, Ismul A'dzam adalah nama-nama Allah yang agung. Semua asma Allah sama agungnya dan sama mulianya. Akan tetapi masing-masing asma mempunyai kekhususan dalam makna dan arti. Yang kedua, kekhususan dalam hikmah. Yang ketiga, kekhususan dalam rahasia serta rahasia dari rahasia. Yang keempat, kekhususan dalam penerapan dan pengamalannya. Manfaat zikir Ar-Rahman adalah, sahabat zikir membaca Ya Rahmanu narju rahmatak sebanyak 100 kali setiap hari di waktu fajar dan terbenamnya matahari akan menghilangkan sifat pelupa atau pikun pada diri kita, menghilangkan perasaan gelisah, cemas, dan perasaan terus-menerus merasa tertekan. Nah, jika ada yang pemarah, baik itu istri, suami, selalulah baca zikir ini untuk menghilangkan sifat buruk seperti pemarah tersebut. Manfaat zikir ini juga apabila ada orang yang ingin dendam sama kita, dengki, atau ingin berbuat curang, serta hianat. Insya Allah, dengan barokahnya kita akan terlindung. Nah, sahabat zikir, langsung saja ambil tasbih atau menggunakan ruas-ruas jari. Kita akan melantunkan zikir Ya Rahmanu narju rahmatak ini sebanyak 100 kali bersama-sama. Nah, sambil berzikir, hayati dengan baik zikir kita sambil mengingat-ingat kasih sayang Allah yang telah diberikan kepada kita. Nah, mari kita mulai sahabat zikir. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rahman narju rahmatak, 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 Ya Rahman narju rahmatak,
Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak,
Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak, Ya Rahman narju rahmatak. Terima kasih telah menonton sahabat zikir. Amalkan dengan sungguh-sungguh dan yakini ya. Jangan lupa ikuti Instagram dan WhatsApp kami untuk berbagi cerita tentang amalan zikir dan keberkahan lainnya. Link ada di deskripsi. Like, share, dan subscribe ya untuk mendukung kami.